Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacam lai. Hallelujah kan Pathian a bia ṭan zungzaltu ka Pa na Thiang Thlarau in tuzan zongah na bia ṭan ṭhan rih law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a phurtu ah thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Tuzing ah kan chimmi cu tlawmpal te kan van nolh ṭhan lai i hika ah tuzing ah hong kai kho lomi zong kan um pah caah nizan tiang i kan chimmi cu Jesuh Khrih kha zeitindah kan co i Jesuh Khrih kha zeitindah kan cawk i Jesuh Khrih kha zeitindah bochan zumh in kan lak timi kan cohlannak kong kha si. Nizan zan ah zei in dah kan tahchunh ti ahcun pa cung angki le vanvan nu angki in kan tahchunh hna. Kha an angki kha a rang le a nak si kha a rang le nak kha tuzan zong ah hin in hal hna ning law nizan zan i an angki cu a nak le a rang si tiah nan chim khawh ko lai. Zei ruang ah tiah cun kan hmuh cangmi a hmu cangmi paoh nih cun kan hmuhmi kha hika hin kan khon caah a si. Cucaah cun kan chim duhmi cu mit nih hin a hmuhmi paohpaoh kha hmuh sawhsawh si loin transfer a tuah i thluak chungah a khon timi kha si. Taksa ram ah director panga kan nei. A theimi nih van ka chimpi to. Mit, hna, hnar, lei, kutke. Hi Director panga hi taksa rammi midang he kan i pehtlaihnak ah ṭuanvo a latu an si. Tuzan zong ah hin mitchinh bu in hohmanh nih nan ka pehtlai lo cu. Si lo mei, mit au bu te nan ka zoh le nan ka pehtlai. Cun cun zei in dah nan nan ka pehtlaih rih cu? Nan hna nan tun. A hna ti hi ai phitmi nan um maw? A um lo. Nan hna i phit lo ka chimmi pakhat hmanh nan thei lai lo. Sihmanhsehlaw nan hna zong in nan ka pehtlaih, nan mit zong in nan ka pehtlaih i nan kut nan ke zong in nan ka pehtlaih. Atu hin nan ke in ra hlah u law nan ra kho lo cu si lo mei. Kut ke zong in a kan pehtlaih i cun kan lei hi nan lei hi tihin van i tlai hmanh u law nan holh kho bak lai lo. Kei zong hi lei tlaih buin hin in chim hna ning law nan nan thei kho lai lo. Kan lei hna a biapit ning, kan hna hna a biapit ning, kan mit hna a rak biapit ning kha Pathian nih khuaruahhar in a rak kan sermi si. Amin thangṭhat si ko seh. Hihi a sawhsawh an si lo. Cucaah cun na mit zong hi, na ha, na lei zong hi, na hnar zong hi, na hna zong hi ṭha tein kan zohkhenh ve hauhnak kha si. Bawipa nih pehtlaihnak ah ṭha tuk in a kan serpiak i a kan pekmi thluachuah an si. Kha cu bantukin cun thlarau ram zongah hin pehtlaitu director kan nei i cucu zumhnak kan ti lengmang mi kha si. Zeidah taksa ram i director le thlarau ram i director an i khahnak si tiah cun transfer an tuahmi a khan an i khat. Mit nih a hmuhmi kha hmuh sawhsawh si lo transfer tuah i a thluak a khon bantukin zumhnak zong nih khan Pathian kong paohpaoh kha a theih i transfer a tuah i na, na nun ah khan a khon. Kan nun ah khan zumhnak nih a khon. Pathian Fapa Jesuh Khrih a si a timi kha nai lak riangmang in na khon. Cucaah cun Pathian Fapa Jesuh cu zeitindah na zumh? Zeitindah na ruah, zeitindah na hmuh an ti tikah, ah kei cu Pathian Fapa Jesuh cu amah Pathian Fapa hrimhrim a si i Messiah hrimhrim a si. Van le vawlei uktu Pathian i a Fapa hrimhrim a si ko tiah nangmah te nih na chim ngammi kha zumhnak nih transfer a tuahmi a theitlai cu an si. Amen. Biadik, biadik chim ding a um tikah, biatak chim ding a um tikah, ralṭha tein na chim ngammi kha, te kan chim ngammi kha, Pathian kan ṭanhnak, Pathian cu miralṭha a si, Pathian cu biadik a ṭanhtu a si, Pathian cu biatak a ṭanhtu a si caah, cu biatak a ṭanhtu pa Pathian na ṭanhnak hmelchunh cu ralṭha tein amah kong na chim ngam vemi kha si. Cucaah cun Pathian kong kan chim ahcun thangpi zong in kan chim ngamnak kha si. Amen. Amen van ti to. Thang deuh van chim to. Oh, kha bak kha si. Parking tiang zong a hei runh dih lai i a zam hrimhrim lai pakhat pa kha. Sihmanhsehlaw i sik te hna cu aho aho uarmi dah a si kha? Satan kan puṭhing uarmi a si. Cucaah cun nan i sik tikah khan din tein nan si lai kan ti lengmang kha aw. Din tein i sik khawh cu a si lo tiah kan ti hna kan ti hnga nain ti. Asinain a sullam cu i si hlah ti kha si. Bia cu i el ko asinain i si hlah u. Cun nan thinhunnak kha ni tlakter hlah u ti fawn Bawipa nih. Ni a tlak hnu cun a mui i kan puṭhing Satan nih a van in kawl hna tinak khi dawh si pakhat cu si lo mei. E ani hi a thinhun a dam lo te khoi keimah tu nih van hnem ning van bawm ning an ti le an bawmh chinchin cu na mawh hme maw an ti cu nan pa hi aw ti ti awk ṭhalo cu nan pa hi ngaihthiam awk tlak zong si lo an ti ning kha tuak hmanh kan hnu zarh i an ti ning kha kan zarh na nikum ten do an ti kha nan i um ka ten do an sik lengmang kha aw a van ti ciammam le na thin hang chin lengmang thin hang chin lengmang le a puah in puah nai thim cang. Satan cu kha bantuk tein rian a ṭuan pengmi si. Sihmanhsehlaw Pathian cu biatak dawtnak in rian a ṭuan i kha bantuk caan zongah caan ṭha a kan pek ṭhan le amah sin i kir ṭhannak caan ṭha kha a kan pek zungzal. Hallelujah. Kha zumhnak in na comi transfer na tuahmi Jesuh Khrih kha Thiang Thlarau in na chung i a um tikah Zumhnak dot thum i na luhpi tikah a dot linak kha na peh ṭung lo ahcun zei pipa khi a chuak hlei lo. Cucaah cun zumhnak dot thum kan timi cu zei le zeidah an si kha? Theihzumh si lo mei? Theihzumh cu khoi ka tiang dah a phan? Kan thluak tiang a phan. Uar zumh nih cun khoi ka tiang dah Jesuh kha a phanhpi? Kan thinlung tiang a phanhpi. Bochan zumh nih cun Jesuh kha khoi ka tiang dah a phanhpi? Kan thlarau ram tiang kha phanhpi. Amen. Kan thlarau ram tiang a van phanh tikah khan mithar na sinak kha si. Oh, mithar a si. Ani cu a thar cang. Jesuh Khrih chung i a ummi hna cu mithar an si a timi kha anih nu cungah cun a lang cang, anih pa cungah cun a lang cang tiah nangmah le nangmah zong i seihchiahnak he na, na dir ngammi le na chim ngammi le na zumh ngammi kha thlarau ram ah bochan zumh i Jesuh kan zumhnak cu si. Inn cawknak in tuzing ah tahchunhnak kan chim. Hika nan hika hi nan nan instrument pawl hika hi drum set te hna hi sound system te hna vialte nan cawknak in tahchunhnak kan chim. Hi hna pawl hi zeidah a si? Theih sawhsawh a si ahcun atu tiang nan nei kho lai lo. A ṭha hi bantuk song system pawl vialte hi music theory pawl vialte hi a ṭha tiah nan theih i nan uar i hman zong a ṭha ko tiah nan uar i nan cawk ve hnu lawng ah khan nanmah ta a si kho. Asinain kan cawk cang le khah kan pulpit ah khan chia ko ti lo sawhsawh an seh law a ngah maw a ngah hlah hman a hau. Hman a hau. A dot lina cun hman ve a hau. Cu bantuk te cu a hmanthlak si. Jesuh Khrih kha theih zumh in, uar zumh in, bochan zumh in, khamtu le Bawipa na co le cangka in Jesuh Khrih hmang in Zumhnak in kar na hlan ve, ka hlan ve kha biapi tuk mi si. Zumhnak in kar kan hlang lai, zumhnak in kan caw kan cang lai, zumhnak kha kan hruaitu, kan sining, kan zeizong te a kan cittu si lai. Cucu aho nih dah a kan hruai lai? Kan director cu Thiang Thlarau si lai. Amen. Cucaah cun Jesuh Khrih ah tharnak ka nei cang na ti le cangka in Thiang Thlarau bawmhnak thawngin na cawl na cangh peng kha a biapi tuk. A thar taktak mi hi dai tein um khawh si lo cu kan theih ding cu. Jesuh Khrih i na thar taktak ahcun zeital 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 cu tuah nai tim peng lai. Na thlacam zong ah ai thei deuh lai. Pathian na hmuh ning zong ai thei deuh lai. Pathian na hmuh ning zong kha phundang te si lai. Midang na hmuh ning hna zong kha phundang te si lai. Cucu huamsam tete in a hung ṭhannak cu zei a si? Mi kong ceih tikah na, na thar hlan ahcun mi kong an ceih ah khin a thlum. Cucu kan rak i ratpi mi si cu. Mi kong ceih cu a thlum mi, mi dernak chim cu a nuam, a ol tuk fawn. Voi zakhat an in bawmh le na theih ko na thei nain na chim duh lo nain veikhat te an in tlolh sual le veikhat te an in tlolh mi kha cei tein na chim mi kha tharhlan nun a si. Cu tharhlan nun pawl cu huamsam tete in ai thleng i sunparnak pek ding kha nai olh chin lengmang. Bawipa thawngin tuzing ka dam, Bawipa thawngin tuchun hi kai pum kho, Bawipa thawngin kan motor ṭha, Bawipa nangmah thawngin kan rian a ṭha hi aw, Bawipa nangmah thawngin kan company ṭha hi aw, Bawipa nangmah thawngin annih chung, annih chung, annih chung, annih chung. Cu hlan i na rem huaha lomi hna zong an um zual zong le kha zong kha Bawipa anmah caah khin thla ka cam aw, thangṭhatnak ka pek tiah hrin ṭhan nun cu zumhnak in takhan a cawl ciahmah. Amen. Zumhnak tein a cawl. Cucu dawh Paul nih tuzan ah kan chimhmi cu zeidah a si? Khamhnak kong ah cun nan ṭuanmi um lo asinain asinain aan khamh hnu hnu hna cu thil ṭha tuah ding ah khan aan ser tharmi hna nan si ti. Thil ṭha tuah ding ah ser tharmi kan si. Van ka zul tau. Hrin ṭhanmi cu Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a kan ser ṭhanmi kan si. Kan van chim tuah lai hmun khat ah. Hmm. Din ten chim rih ko a fian hlan ah khan cun te thangpi ngan chim ṭhan te lai. Hrin ṭhanmi cu kha hmun khat ah chim seh. Hrin ṭhanmi cu Pathian nih thil ṭha tuah dingah a kan ser ṭhanmi kan si. Hallelujah. Nun hlun pi kha dakaw a khuai le nun thar kha a aiawhter cu. Nai uahnak kha a kuai i toidornak kha a sa ṭhu. Olnak cun mu a zaka khan a luhter. Thintawinak kha a khuai cuahmah i zeidah a ra? Thinsaunak kha a ra cuahmah. Van i a zuan in a zuan i midang zei in a rel lo tawn mi hna kha a kuai ciahmah i toidornak te kha hung chuak thluahmah. Cu hlan i nangmah le nangmah zong nai tei khawh lomi kha mah tei khawhnak te kha a ra ciahmah, a ra ciahmah, a ra ciahmah. Ser ṭhanmi kan si ti. Pathian nih hrin ṭhanmi cu ser ṭhanmi zei ruang dah kan ser ṭhan? Thil ṭha tuah dingah a kan ser ṭhan e ti. Hallelujah. Thil ṭha tuah dingah an ser ṭhanmi na si. Thil ṭha tuah dingah a kan ser ṭhanmi kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih kan zumh tiang, bochan zumh i kan zumh tiang kha i hnangampi hlah. Thil ṭha tuah dingah aan ser ṭhan khawh nakhnga caan na pek ve a hau. Kar na hlan ve a hau. Amen. Cucaah cun dawh caan suai kan thiam a herhnak kha si cu. Tuchun ah kan chimmi cu minute 10, minute 10 te caan kan kan pe lai kan ti si lo mei. Khi hrawng khi caan ai za lomi pawl mu a dihlak cu kan chim manh ti lai lo te. Oh, khi a nekṭai zong khi a zuan bak an zuang cu caan ai za lo le khi. Caan hman thiam lo pawl khi a lung a mit tuk cang. Simlam caan a zoh, a rian a zoh le rawk tuk cang. Caan hloh thlau ning pawl kha khiti khi zoh hmanh u. Khikhi kan zoh tikah meisen hmai kan dir khi thlaruk a tling ti kum 70 a nungmi kha va si law tahchunh ah research an tuahmi si mu. Cun herh huaha lo cakuat vialte na zohmi khi voikhat voihnih na zoh lengmang mi khi thlariat a tling an ti. Thil tlau na kawl lengmang mi khi kum 70 na si ahcun kum khat a rak tling ve. Telephone na chawnhmi hna khi vaya tlawmpal te na ka chawnh ko na timi khi na chawnh lengmang hna ai khong ai khong le kum hnih a tling an ti. Cun inn thenhmi khi kum li bak a tling ti si. Thil cawknak i nai tlarmi pawl khi kum nga a tling. Rawl ei caan na hmannak khi kum ruk a tling ti si. Kum 70 na nun ahcun kum ruk chung kha rawl na ei tinak si. Kan rawl ei caan vialte khi kum ruk tling. Kha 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 cu va um ko seh. A tang bik khi a biapi tukmi. Nikhat ah minute 10 raithawinak biakṭheng a tuahmi cu thlariat mu eh thlaruk sorry thlaruk bak a tling ei ti. Nikhat ah minute 10 te. Tuzing ah kut ka thlirter hna le tam deuh u nih an thlir kho deuh lo. Tuzan kan thlirter rih hna lai. Nikhat ah minute 10 te Bawipa he hawikomhnak ka nei ko timi nan kut thlir to. Lai pa cu an in hmu hna lo poi lo mu. Kha a tam deuh u kha kan thlir kho rih lo kan ban a fak rih si lo mei kan ban a rit tuk rih. Nikhat ah minute 10 te raithawinak biakṭheng ah na kun ve hi a biapi taktak mi si. Amen. Paul hrimhrim nih cun a zungzal in thla cam u ti cu teh. A sullam cu na kun caan kha minute 10 sehlaw a tangmi kha sianginn khaan chung na ṭhut zong le Bawipa hong ka ṭhutpi tiah na auhmi, motor na mongh lio zong sile motor hong ka monghpi Bawipa tiah na timi, cun rian na ṭuan zong sile rian ṭuannak ah suimilam 8 10 ka ṭuan lai hi Bawipa nangmah nih hong ka umpi tiah na ti lengmang mi khi a zungzal thlacam u timi hmanthlak pakhat si ve. Kha nunnak te kha practice kan tuah peng lai. Hrin ṭhanmi cu mi daithlang kan si kho lo. Ka hrin ṭhan na ti i na daithlan ahcun kha cu a pingpang khi si. Ka lawng i hrin ṭhan phun a si lai. Na hrin ṭhan hnu hnu cu daithlan khawh a si lo. Bawipa he pehtlaihnak in ai thok zungzal lai na nun kha. Zeicah? Thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si caah thil ṭha tuah dingah cu hlan i thil ṭha kan a tuah kho lomi thil ṭhalo lawngte a ruatmi thil ṭhalo lawngte a chimmi thil ṭhalo lawngte ai lawmmi kha atu cu thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si. Hallelujah. Thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si. Cucaah cun kan karhlannak zong kan ṭhutnak kan dirnak kan zeizong te ah hin Bawipa kha kan sawm i Bawipa kha kan chimh i Bawipa kha kan i sut kan i khak tik zongah Bawipa sinah kan hong kir ṭhan lengmang kha a rak biapi tuknak si. Cahcun minute 10 te hi i chingchiah nikhat ah minute 10 te cu Bawipa he caan ka hmang lai ti kha tuzan ai pummi vialte live zong in a kan hrawmmi a ngaimi nan um ahcun nikhat ah minute 10 te cu Bawipa he hawikomhnak ka nei hrimhrim lai ti kha biakhiahnak na nei lai i i seh chihnak in na tuah lai. Minute 10 thamtham cu na ti lai nain nai seh chih huaha lo ahcun na tuah kho hlei lai lo. Cucaah cun minute 10 te kan ti zong ah hin kan i seh chih hau lai. Amen. Khati kha a biapi tuk. Hi president US president pawl zeitluk in dah an rian an tam i zeitluk in dah a bawi ngan an si zeitluk in dah vulei cungah minthang an si nain Pathian hmaika a kunmi an sinak kha kan langhter duhnak si. President Washington te hna, Abraham te hna, Jones te hna, hi George Bush ti Pathian hmai ah a kun pengmi president an si. Kan ruahnak ah annih president pawl cu kun hmanh hau loin bia kaa khat an chim tikah an, an, an hnuzul pawl nih an mitthi an lalang pawl nih an rian an ṭuan piak hna lai i ruahnak an cheuh hna lai i cutin khatin a tlamtling lai tiah kan ruah a si lo. Pathian ai bochan tukmi an si ve caah cunglei pa Pathian tel loin cun kan ram hi kan hruai kho lai lo ti kha an i fiang cu. Amen. Kan ram hi kan hruai kho lai lo ti hi an i fiang cu. Nin tiang American President nih bia an chim tikah a donghnak ah zei an ti khi God bless America an ti cu. Vulei cung theih i bia an chim ah dakaw Pathian nih America cu thluachuah pe ko seh tiah an bia tlangkawmnak si cu. A sullam cu zeidah si? Pathian kha an zahpi lo. Pathian kha an thangṭhat. American ram ca hin Pathian kha sunparnak an pek. Cu bantuk in ningzak lo i a tuah ngammi hruaitu an neih hna caah dakaw American hi an ṭhan ve cu ngaingai ti ahcun. Kannih zong hi kan si ve hau. Kanmah le kan khap cio in kan tawk cio in na innchungkhar zongah Jesuh na zahpi ahcun an zahpi ve ko lai. Na Khrihfabu ah Jesuh na zahpi ahcun an zahpi ve ko lai. Kha tuak hmanh u. Nannih Senthang peng lei deuh in a rami nan si. Senthang peng khi tam nawn cu ka va phan pah. Sur khua te hna, Dongva tusa khua te hna, Buanlung te hna, Zathal, pawl hrawng ka rak phan khuapi sakta. Kan khua kan ram kan sining kan theih dih. Kei hi Lungler ka pa Lungler ka nu sihmuh ka kei ka umnak tlang khua khan khan kan hong phan. Zeitluk in dah kan re a rak theih kha, zeitluk in dah kan si a fah kha, zeitluk in dah santlai lo kan rak si kha. Atu hin dollar thongkhat van chuah ti law a chuah kho nan tam tuk lai ning hi. Asinain kan hnulei kum kum 20 lio ah khan khaka sakta in a um lio ah buanlung in a um lio ah tlangkhua in a um lio ah khan dollar thongkhat van ti hna seh law aho dah chuah kho lai? Chuah kho ding an um lo. Pathian nih zeitluk in dah Pacific Rili a van kan tanter i a kut tein thin a van kan cawi i hika a kan chiah. Mitlen hna cu zinan cungah dawh khua nan sak hi aw. Zinan cung bak ah khua nan sak cu. Pastor pakhat nih cun mitlen cu aw zinan an i leuh a ti. Sim a si lo dek. Zinan cungah dawh nan um cu tu hi khuaruahhar si. Zeitluk in dah Pathian nih a kan cawi. Amin thangṭhat si ko seh. Kan kut beng to si Bawipa sinah. Bawipa nih zeitluk in a rak kan cawi kha. Cucu dakaw ka thinphan ngaimi cu kum hnih thum kan hong um le Bawipa kha zei rel lo huaha in um ai timmi kan tam chin lengmang cu. Bawipa kha hnulei chit in vulei nuamhnak ah vulei sining ah kan mawṭaw hna kha kan biak thulh, kan inn hna kha kan biak thulh, nuamhhneihnak hna kha kan biak thulh, a dangdang hna kha zulh kan tim thulh cu. Bawipa kha hnulei chit kan tim u le nau hna. Nangmah zong nai tel kho men, keimah zong kai tel kho men. Zeitluk in dah a kan cawi i zeitluk in dah khuaruahhar in a kan santer timi kha kan ruah ṭhan lengmang a haumi si. Nihin ah kum kua nan tling hi Khrihfabu. Kum kua nan tlin tikah hin zeidah a si? Hnulei thil kum kua lio i a kum khatnak kha na ruah hrimhrim a hau teh. A kum khatnak khan hi tluk in nan rak si maw? Si hlah. A kum hnihnak te hi tluk in nan si hnga maw? Si lai lo. A kum thumnak te hi tluk in nan si hnga maw? Nan si lai lo. Sihmanhsehlaw kum khat hnu kum khat in an cawitu hna cu kan Pathian a si. A min thangṭhat si ko seh. Kum 14 lio ma si kum 15 lio dah si sa. Vei inn nan i pumh lio i ka rat kha. 14 lio ah nubu pumh ah thawngṭha ka rak chim bal. Ai telmi nan um men lai. Inn ah pei kan rak i pumh ko cu. I tet ngai in pei kan rak i pumh cu. Cucu pei Bawipa nih a van in cawinak hi tluk biakinn ṭha an pek cang hna hi. Kan ṭhutnak hna hi nem tuk lai hi nan i hngilh sual lai ti men ka phang cu. Hngilhnak zong a ṭha cu te hi. Tluk i sunglawimi a kan cawi cang cu u le nau hna. Amen. Hnulei thil na van cuanh i kum kua chung na tuanbia na zoh tikah dawhaw Pathian kutcak hi khi kan Laitlang a van kan hruai kha cu um rih seh, um cang seh. Atu kum kua chung nan tuanbia hi zoh hmanh u, khuaruahhar Pathian a sinak kha a lang tuk cu. Cucu maw zahpi lai ci. Amen. Cucu maw dirkamh loin, dirpi loin, cu min chim cu ningzak in Satan thil ah maw kal lai ci. Satan ziaza maw hrawm lai ci. Satan sin ah maw kir ṭhan lai ci. Hi cu caan suai caan a thiam lomi pawl kong si le. Zoh hmanh u. Ngeitu paoh sal kan si kho ti. Khi innchungkhar khi khi hna khi nan si cio hnga maw? Nan fale nih zoh hmanh u khi rawl a tanglei hi rawl ei lio si ci hi. An rawl zong an zoh lo, anmah zong an i zoh lo. Atu ah khin hal reng hna usih law, aho hen rawl nan ei ti si la, ai ziah ka theih ṭung lo an ti ko lai. Zeicah? Pei lawng an zoh cu khi. Biaruah a tlawm chin lengmang cu innchungkhar ah hin. Nan ton pah cio ko lai. Anmah lawng khi si lai lo. Kan fale he biaruah a tlawm tuk cang cu. Bia kan ruahmi hi kan Facebook hna si peng cang cu. Kan cell phone si cu hi. Atu ah hin cell phone philh law na kir hrimhrim lai. Biakinn phat lai hmanh ah na kir ko lai. Bible ca philh lo cu na kir nai sai lai lo. Ah, pei la cu zan khat cu na ti lai lai. Sinain cell phone cu na philh ahcun na olok chong lai. Thil ṭha tuk tampi a kan chiah piak ko bu ah kan thiam a hau. Amen. Amah sal kan si lai lo, kanmah rianṭuantu a si lai. Na cell phone hi na rianṭuantu si lai. Na cell phone hi Bawipa sunparnak aan bawmtu si lai. Hriamnam si lai. Hallelujah. Bawipa sunparnak aan pekpitu si lai. Hi game na a celh a mak kho tuk. A celh balmi nan um men lai. Game celh te hna zong hi a mak tuk cu. Zei zei huaha si rua lo kan ti nain khikhi ID in nei dih cu anmah le an sining mu. ID in nei dih le tan leih bantuk an si le khikhi nai ralrin lo ahcun khi hrawng hrang khin na caan vialte dih ko lai. Hmm. Pa le pawl ko hi ka tha di tiin tuk te van i celh i loh thainak khi ol te. Hmm. Fale zong cu ṭhiam ṭhiam. Hmm. Cahcun zeidah si? Martha le Mary nunnak in a kan chimhmi a um. Luka ngan pahra chung na zoh tikah Bawipa Jesuh a rak tlawn lio hna ah khan Martha cu Bawipa kehram ah ṭhu loin ti le rawl le khualtlung caah tiin cun sin lai nain thil ṭha ngai si ko nain Bawipa nih a cohlang lem lo. A cohlanmi tu cu a kehram ah a bia ngaimi Mary kha si. Kha ruang khan Mary kha a tha thut bia zong si men ko lai, a dangdang zong si men ko lai. Asinain Bawipa nih a timi cu Mary nih hin thil ṭha deuh ai thim cang ee ti. Tuzan i rami hi inn ah um law na um duh na um kho ko. Solhphelhnak chim law na chim kho ko. A hawi leng nei ding kan si le cutin khatin si le telephone chawnh a hau le laitlang lei he pehtlaih a hau le kai pum kho lai lo ti ziar law ahohmanh zong nih kan in check huam lai lo a check zong kan in check kho lai lo pakhat tal ṭuan awk na nei ko lai nain tuzan ah hika Pathian bia ngaih nai thimmi hi Mary nun bantuk cu si. Amen. Nihin ah na, na ṭin tikah nai, nai chingchiah ding cu Mary nun maw ka neih maw Martha nun dah ka neih? Bawipa nih Martha, Martha ti cu Bawipa nih min veihnih a nolhmi hi a serious tuk tinak si. Anih nu, anih nu ti veihnih hna an nolhmi nai tel sual ahcun anih pa, anih pa ti veihnih hna an nolhmi kan i tel sual ahcun a poi tuk lai u le nau hna. Martha, Martha, zeiti? Thil tam ka lungre a thei. Lungre theih lo awk cu ṭha lo cu vawlei cungah cun si lo mei. Asinain thil tam tuk kong ah na lungre thei le keimah zong na ka tlolh ti dawh si cu. Mary nih cun thil tam tuk kong ah lungre thei lo tein keimah ai thim caah hin thil ṭha bik ai thim ee ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Van ka zul ta ai nihin thok in Mary bantukin Bawipa hi kai thim zungzal. Tette nan pawng kha van chim hna u. Martha nun nai thim a si ahcun zoh hmanh u. Tangan pahriat hleili a timi cu hlinglak i a tlami thlaici cu Pathian bia cu an theih nain ti lunglak eh, sorry hlinglak vulei bantuk kha a kan tahchunh. Hlinglak vulei cu Pathian bia thlaici kha lunglawm tein an cohlang ko nain a keuh zong an keuh ko nain ti zoh hmanh Vansannak le rumnak le nuamhnak nih a rialdip hna tikah an thei a hmin kho lomi an si. Martha nun hlinglak vulei bantuk na si ka si sual ahcun cuti kan si caah khan Nihin tiang zong hi midang nih kan theipar an ei khawh lonak si. Thlacam dawh an kan fial khawh lo cu si ko lo mei. Thla in kan cam piak mizaw paoh nih thla in kan cam pastor lawng si lo cu thlacam kho paoh kha dawh fial si cu ngaingai te cun. Amah thlacam kha ka, ka thinlung ah a um deuh e tiah timi khan um le. Kha khan nai tel ve maw? Nai tel lonak cu Khi pei si cu. Ka hrin ṭhan na ti ko nain thlacam ah na daithlang, Bawipa he hawikomhnak na daithlang chin lengmang le cucaah cun ahohmanh zong nih an in thei kho lo. Vawlei cungah thil zuar a thiam bikmi cu Bawipa a si. Amen. Thil zuar a thiam bikmi cu Bawipa a si le aan zuar lengmang lai. Nangmah kha an zuar lengmang lai, nangmah kha an zuar lengmang lai. Market ah nan kal i kan nu le nih a bik in market ah nan kal i thil nan cawk. Thil nan cawkmi khi a thumi siseh law nan cawk hnga mei? Nu le paohpaoh nih van ka van ka let tau zaangfahnak tein. Thil a thumi khi nan cawk hnga maw? An ṭam a thumi te hna kha nan cawk hnga maw? A zuartu nih ai a ṭha tuk tuk a thut zong ah hin a thaw ko lai ti sel nan i zumh hnga maw? Zum hlah. Zeitindah cu a thiu a thu manmi cu zeitindah dawr ah cun an zuar ngam lai? A zuar hrimhrim an zuar ngam lai lo. Bawipa nih hin a kan hmuh le market ah zuar awk a tlak tlak lo ti cu a kan theih tuk cu. Hi khuaruahhar vansannak le rumnak le nuamhnak nih an rial dipmi na si ahcun an zuar a kan zuar ngam lai lo. Bawipa nih a kan zuar ngam lai lo. Kai chuah sual lai ti kha a theih. Satan nih a kan nihsawh lai ti kha a theih tuk. Cucaah cun a kan zuar ngam lo. Pakhat cio kha van i hal hmanh u. Atu tiang ah hin Jesuh Khrih kong aho tal na chim bal cang hna maw? Jesuh Khrih kong kha nan pa na chim bal cang hna maw? Jesuh Khrih kong kha nan nu na chim bal cang maw? Asiloah na u na nau kha Jesuh Khrih kong na chim bal hna maw? Na fale kha teh Jesuh Khrih kong na chim bal hna maw? Hika ka, ka fale pawl, nan siangkai na teh Jesuh Khrih kong nan chim bal hna maw? Jesuh Khrih a zummi an in, nan si kha teh an in thei bal hna maw? Cucu kan i hal peng ding si. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan zahpi lo hi a biapi tuk lai. American President pawl nih an zahpi lo. Cucaah cun an ram ah sualnak, ṭhatlonak, tlamtlinlonak a tam tuk ko nain a tlangvuak in Bawipa nih thluachuah pek peng hna. A cawi peng hna. Vawleicung ah pakhatnak peng dawh an si cu khuaruahhar an sinak cu. An kum hi kum zahnih renglo nawn te lawng si an ram an ram kum hi. Sinain vawleicung miphun vialte nih kan tohmi an cang cu. American ram ah hin vawleicung miphun vialte kan tlin dih cu. Kan tling dih cu. Khoika poah miphun kan tling dih. Cucu cutluk i ai dangmi miphun daw le rem te kan um khawhmi khuaruahhar dah si cu. Mak kho tuk cu. Hi vialte hi Pathian nih a tuahmi a si. A min thangṭhat si ko seh. Hlinglak i tlami vulei na si tu ahcun khi khuaruahhar vansannak poah na vansang lai, na khuaruahhar peng lai. Rumnak na van neih deuh tikah Pathian na philh lai. Nomhnak kha na duh tuk lai le nomhnak kha na duh tuk lai. Khi ka hmanthlak te khi zoh hmanh u. Hling nih a khuh an thinphang tuk cang cu khi a ṭhan in an ṭhang ngam ti lo cu. An ṭhan deuhdeuh pawl le hling nih a khuh dingmi hna an si. Khi nun khi ma kan timi cu si. Tuzan ah na si sual ahcun tuzan hi a donghnak siseh. Amen. Bawipa hmai na kun hau, Bawipa hmai ah, Bawipa kehram ah nai ṭhumh ve hau. Mary nun kan cawn ve kha a biapi tukmi si. Cucaah cun Bawipa nih a kan timi cu nan vailamtah i put u law ka zul u ti. Nan vailamtah i put u law ka zul u khakha a kan cahmi si. Cu zulhnak ahcun Bawipa i caan a hman ning te khi tuzing zong ah hmaan an i thlak hmanthlak nei lomi cu hmaan i thlak rih u khi te khi a Bible caang khi nan va rel dih lai mu tampi Jesuh caan hman ning a sen i ka ṭialmi te khi van zoh hmanh u vancung a pa he hawikomhnak an nei zungzal Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih dawhawh vancung a pa he hawikomhnak a neih khawh peng cu. Pathian fapa si Messiah a si i cungnung bik Pathian fapa zeihmanh Pathian he cun hawi cam zong a hau ti rua lai lo tiah kan ruah ko nain thla a cam pengmi a cang. Vancung a pa he hawikomhnak a neimi peng ah a cang. Khakha a mak tukmi si ulana. Cucaah cun kannih zong hrial awk dang um maw? Hrial awk dang pakhat hmanh um lo. Amen. A kan khamhnak kong chim ahcun kan i lawm tuk cu. Thiang Thlarau rianṭuannak kong kan van chim ahcun kan i lawm. Sihmanhsehlaw khakha vialte kha nangmah hmang in pei vulei ah langhter a duh cang cu. Kha khan kan i sut tawn. Khrihfa nun a harnak cu kha khan si tawn. Tuchun ah kan naupa ka va leng le keimah in ka cawnpiak rua lai ka ti le amah nih a ka cawnpiak le theih dih mi si ka pathawng ti le a chimmi cu theih cu theih dih ko a nun hi har tuk le si ko. Oh. A nun hi Khrihfa nun timi cu a har. Asinain a lam na pemh ahcun a ol temi si. Hallelujah. Zeicah? A har kha kan Bawipa nih a theih tuk caah dawhawh bawmtu Thiang Thlarau kan pek cu. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek. Thiang Thlarau kha lam na onh peng paoh ahcun khuaruahhar in an cawi chin lengmang lai. Tiang thlarau rianṭuannak zan khat zong kan chim i hi raithawi nun i na Bawipa he pehtlaihnak na neih tikah hin Thiang Thlarau a cawlcangh ning kha khuaruahhar si. Thiang Thlarau nih an cawlcangh pi zungzal lai. Na auh peng lai. A sullam cu Thiang Thlarau hong ka bawm na ti pengmi kha a biapi tuk. Ca tlang khat te na thiam lo zongah Thiang Thlarau ka bawm na timi kha a biapi tuk. Kannih cu thil hmete cu ani bawmh bawmh hna va hal cu ve a si deuh lai lo mah tein tuah pah ko si kan ti a si lo. Thil hme thil ngan e ti kha a thleidan mi um lo. Bawmtu Thiang Thlarau ka si ti. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau. Cu Thiang Thlarau cu kan sawm peng tikah khan Bawipa nih a kan cawnpiakmi he i hawikomh khawhnak timi te kha fiang tein a kan langhtermi si. Hihi thlarau lei kan pa le pawl raithawinak biakṭheng a neimi Bawipa sinah thazaang a chuahmi pawl kan kei zong kai zoh hna an si. Tuzing ah kan relmi cu raithawinak cu Pathian bia nih a kan fialmi si. Rome ngan 12 a me pakhat kan van rel ṭhan tuah lai hi khat ah rel tuah usih. Cucaah u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Pathian nih zeizong te hi a kan tuahpiak dih cang i a bikin khamhnak kong zongah tling tein a kan tuahpiak i tunai zong a kan rel cang kha. A laksawng bak ah a kan pek i a cohlangmi Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a cohlangmi bochan zumh in a zummi hna kan rian cu pakhat lawnglawng a tang e ti. Cucu a nung i pekchanhmi raithawinak in pek kha si. Raithawinak ka ti tikah hin a thei bal tuk lomi zong nan um men lai i khuaruahhar awk si lo Bawipa he caan hman kha si ko. Tuan i kan chimmi minute pahra te caan hmang ka timi te kha raithawinak caan ah na hman lai. Ka raithawinak caan a si tiah na chim lai. Le cucu tuzing ah tawinak in kan chimmi si. Raithawinak ah zeidah a um? Raithawinak ah cun biakṭheng timi um. Raithawinak hi Bible ca kan zoh tikah phun thum in um. Raithawinak phun thum um. Pakhatnak Moses raithawinak, pahnihnak Calvary raithawinak, pathumnak pumpak raithawinak si. Kan dilang kan chim kho hnga maw? Hmm. Nan aw din tuk eh. Pulpit hmanh hin ka thei huaha lo nan aw. Thang deuh man chim to ai. Mm. Zeitiang dah kan ṭhan lai ti ahcun si lo mei? Pathian bia ka chim poah ahcun thangpi in ka chim lai timi khi fial chom si loin automatic in Amen na van ti i Hallelujah na van ti i Bawipa cu thangṭhat si ko seh tiah ningzak lo tein na van ti tiang khi na cawn peng lai. Amen. Na ṭhang peng lai kha. Pathian bia kan chim poah kan ningzak ṭeṭawn kan um cu. Palh sual lai khi kan phang cu. Hi ka chung i na palhmi hi cawn lio si le a ṭha deuh cu. Nunnak i nai palh dingmi kha dawh a poi tukmi cu si cu. Nunnak i kan i palh lo ding ah khan dawh hi ka chungah hin a herh ning in kan i cawnpiak lengmang cu. Amen. Cucaah cun Moses raithawinak, Calvary raithawinak, pumpak raithawinak chungah nikhat ah minute pahra te na luh vemi kha a biapi tukmi si. Amen. Tawi deuh kan chim ko lai mu. Moses rai ahcun biakṭheng le raithawimi um. Van ka zul ta u. Raithawinak paohpaoh ahcun biakṭheng le raithawimi a um. Moses raithawinak ahcun biakṭheng le raithawinak um ve. Calvary raithawinak zongah biakṭheng le raithawimi um ve. Pumpak raithawinak zongah biakṭheng le raithawimi um ve. Cacun raithawinak kan timi paohpaoh ahcun biakṭheng le raithawimi an um ti kha kan philh lai lo. Baibal cahlun vialte i raithawinak an tuahmi vialte khi a dik diar i kan chim kan zoh si ahcun an i dannak tete tampi um. Sihmanhsehlaw a tlangvuak i kan chim ahcun Moses raithawinak tiah ka hei lak ko i khai kan lak tikah ai khatmi cu dah si biakṭheng a um i raithawimi a um. Cuti cu nan i chingchiah peng lai. Cucaah cun Moses raithawinak ah biakṭheng cu zeidah an hman a senmi te khi van chim tau thangpi in. Thang deuh in nan chim kho hnga ma? Si. Moses raithawinak ah biakṭheng caah cun lungtlap le lungtum an hman. Si ko lo mei? A hmanthlak khi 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 a sawh duhmi si. Khi bantuk thenglawng zong khi an tuahmi si lo. A phengpi zong an tuahmi nan hmuh tawn lai. Hmanthlak nan zoh ahcun mu. Hi zohchun awk ah pakhat in ka lakmi si. Lungtlap biakṭheng timi khika lung an tuah ning bantukin lungtlap le lungtum kha Moses raithawinak cun biakṭheng caah an hman. Siah raithawinak ah zeidah a um kan ti kha? Zeidah a um kan ti? Raithawimi kan nu le van chim to thangpin zeidah um kan ti kha? Raithawimi um si lo mei? Raithawimi um. Cucaah cun raithawimi cu zeidah a si? Moses ahcun raithawimi cu saram an si. Zei bantuk saram? Tuu, meheh, caw, laileng. Van chim to nan philh sual lai. Tuu, meheh, caw, lai. Khika an hmanthlak pawl khi raithawinak i an hmanmi saram pawl cu an si. A mak ngai komi cu raithawinak i an hruaimi caw, raithawinak i an van hruaimi tuu, raithawinak i an van hruaimi meheh, raithawinak i an van ratpimi laileng cu thah an si. Laileng cu thah an si i an thi kha thlor a si i cuti tein cun an tuahmi si. Tuzing kan piahmi kha kan van piah ṭhan hnga maw a vel? Ra to a vel le a par si lo ma cu? Si ma? Ah. Tuzing ah kan piahmi si ai pum lomi caah van, van hmuhsak ka duh. Moses raithawinak ah cun raithawimi kha zei si kan ti kha? Tuu le meheh, caw, laileng. Saram an si ko lo mei? Cucaah cun Moses raithawinak a rami paohpaoh kha raithawinak a rami cu Judah mi an si nain an rak i hruaimi cu zeidah a si? Saram an si. Cah cun a vel nang tuzan cu saram na si lai mu. Caw, meheh, tuu, laileng a aiawhtu si. A par hi Judah mi a aiawhtu si. A van hruai i tlangbawi aiawhtu a ka dir lai tlangbawi sinah an ra. Tlangbawi sin an rat tikah a rak putu Judah mi kha tlangbawi nih a zoh bal lo. Zeidah a zoh i a check ti ahcun a rak kenmi raithawimi kha si. Tuu si le tuu kha, meheh si le meheh, caw si le caw, laileng si le laileng. Khate kha a zoh tlangbawi nih zoh i tling lomi um maw a ke hna bei maw a mit hna caw maw ti bantuk a zoh i cu hnu ah cun zeitindah tuah vang kun hmanh kha na kut ti hin van chia. A rak putu kha a kut lucung ah a chiahter i an thah i thisen an luanter i tlangbawi nih Pathian aiawh in zeidah a chim? Kha nannih chung cu nan raithawimi Bawipa nih a cohlan cang. Cucaah cun kum khat chung sual ngaihthiammi nan si ti hna cu. Amen. Cu tikah cun lunglawm tein a parte chung kha an kir ṭhan. Kum khat chung ngaihthiam an si. A kum vei an nun ri ahcun a kum vei ah an van ken ṭhan. Le tlangbawi sinah khan raithawi si. Moses raithawinak cu a hmanthlak cu khate kha si. Cucaah cun sual ngaihthiamnak caah Judah mi nih kum khat ah voikhat i an rak ratpimi khi saram hna khi thah an si. Thisen a luang. Thisen a luang i thah an si tikah khan aho nih dah hlawknak a hmuh ti ahcun a rak kengtu Judah chungkhar nih khan hlawknak an hmuh. Moses chan ah um si lo kanmah zong hi si lo mei nan chungkhar in khan nan van ratpi hnga le tu maw meheh maw nan van i hruai cio hnga le hika hin savan van pa hin kan rak dir hnga le nan tu kha kan check hna hnga he nan meheh kha kan check hna hnga a mitcaw mi hna um ahcun kan ning khirh hna hnga caw lomi cu takhan kan tuah hnga. Cucaah cun van tenh ta ka duhmi cu dir rih ko mu. Van tenh ta ka duhmi cu Bawi Jesuh chan ah khan laileng te hna, tangka thlennak te hna, vei te hna a leh ti si kho temple ah mu. Zeidah si tiah cun tlangbawi pawl nih khan sipuazi an tuahnak an hman cu. Zeitindah an tuah? A leng in cawn van i hruai tikah khan a ṭhan lo in khin an caw kha a tling lo an ti hna. A meibul an ti hna, a ke a ketin ṭha lo an ti hna, a ke bei ti ṭukṭak in khin an soi hna le a hnu hnu ah cun temple kam ah khan anmah nih caw an zuat. Tlangbawi pawl nih hin caw an zuat le rak i ken duh hlah nanmah ta kha cu a tling lomi si le hika kan zuatmi hi hong kan caw law a tlingmi si an ti hna cu. Phaisa thlen zong kha cu ṭhiamṭhiam. A dangdang zong kha cu ṭhiamṭhiam si le kha tikah khan phaisa tampi in an hauh hna. A leng i fanghra na cawkmi kha temple kam ah cun zeidah na pek lai 50 na pek lai cu. Kha tein khan raithawinak kha business ah an hman olnak cun. Le cucu a sullam. Cucaah cun nihin ah Moses raithawinak nih a kan aiawhmi cu zeidah a si? Judah chungkhar kum khat ah voi khat ngaihthiamnak, sual ngaihthiamnak an co khawhnak caah laileng a thi, caw thi, meheh a thi, tuu a thi. Kan fiang maw? Eh, kan kut beng to si law, lunglawmhnak kan lawm. Sinain kha vialte raithawinak hlun kha takhai tuah lengmang kha Pathian nih program dang a serpiak hna. Zeidah a ser? Calvary raithawinak tuah cu. Efesa ngan panga pahnih hi van rel ka van ka zul tau. Jesuh Khrih nih kan pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Jesuh Khrih a fapa hrimhrim kha raithawinak a van ratpi cang i Calvary raithawinak ah cun kha raithawinak in khan a tuahmi kha Moses raithawinak zong kha takha an tuah tikah Bawipa nih ka cohlan a ti i kum khat cu sual ngaihthiam nan si tiah a ti cohlanmi a can bantuk khan Calvary raithawinak cu Bawipa nih a cohlanmi rimhmui ah khan ai chuah ti kha Calvary raithawinak nih a kan chimhmi si. Sinain cu raithawinak ah cun zeidah a um ve? Biakṭheng a um i zeidah a um rih? Raithawimi um rih. Raithawinak ah cun biakṭheng le raithawimi um kan ti peng kha. Cucaah cun Calvary rai biakṭheng caah cun vailam vailam tah a si cang. Moses raithawinak ah biakṭheng kha zeidah a si kha? Lungtlap le lungtum a si. Raithawimi kha zeidah an si kha? Saram an si. Calvary raithawinak ah cun raithawinak biakṭheng cu zeidah a si? Vailamtah a si. Raithawimi cu hodah a si? Kan Bawi Jesuh Khrih a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Khi tluk i a tuarmi khi nangmah le keimah ca a si cu u le nau. Isaiah 53 kha tuzan ah va rel ṭhan hmanh u. Jesuh Khrih nih na ca i a tuahmi a tuarmi vialte ai ṭialnak ca a si ve. Ṭha te nangmah luatnak ding le keimah luatnak dingah raithawinak a kan tuahpiak i Bawipa Pathian nih a cohlanmi rimhmui ah ai chuah i cu nih cun kanmah a kan thlennak rimhmui in a kan cawknak a si. Kha Calvary raithawinak a hrinmi cu hi tluk in a kan tuahpiakmi khamhnak laksawng kan hmuh Paul nih cun a kan zaangfah tuk caah kan tuah ding pakhat lawng um ti a nung in pekchanhmi raithawinak nei lai. Amen. Cucaah cun cucu nangmah le keimah kan rian si ve cang. Cah cun pumpak raithawinak biakṭheng um ve. Zei dah si kan biakṭheng cu? Biatak i kan kunnak hmun. Van ka zul tau pumpak biak pumpak raithawinak ah kan biakṭheng cu biatak in kan kunnak hmun a si. Thang deuh nawn in van chim to si hmun khat ah. Pumpak raithawinak i kan biakṭheng cu biatak in kan kunnak hmun a si. Na ihnak khaan zong a si men lai, na mileng khaan zong si men lai, na coka zong si men lai, khuika hmun zong kha si men lai, caan caan na motor cung zong si men lai. Minute 15 te Bawipa sinah rai na thawinak te, raithawinak mei ceu, mei alh na alhtermi te kha a biapi tuk u le nau hna. Biatak i na kunnak hmun si lai. A hmun, a motor e, a living room e, khi inn khan e, coka e ti ah khan biapi si lo. Biatak i na kunnak hmun kha si lai. Amen. Khi pa khi zoh u law, biatak ti a langhnak cu zei zawn ah khin dah a si? Hmanthlak kan cuantermi khi ai biatak ko ti a langhnak zei zawn ah dah a si khi? A khup ai bilmi ah khin si ko lo mei? Si maw? A khup ai bilmi ah khin si cu. Khup bilnak hi a biapi cem ti cu a si lo nain khup bil bu i thla na cam peng ahcun nai nak a lang chin lengmang ko lai. Amen. Voi tampi cu thinlung pei biapi tuk ko cu kan ti le na thinlung le ka thinlung cu kan i thei fawn lo cu aw si lo mei? Ka thinlung tak in kan dawt kan ti le an kan dawt tak le dawt tak lo khi kan thei kho lo cu. Zei nih dah a zulh hau? Dawtnak cu love is action ti si. Dawtnak cu zei nih dah zulh lai? Tuahsernak nih zulh lai. Jesuh Khrih ka dawt na ti i khupbil hmanh na huam lo ahcun nai ruah deuh hau. Amen. Khupbil buin thlacam hi Pathian nih a cohlan cem tinak si lo nain nangmah le keimah kan i biataknak lam thluan ahcun a kan bawmtu taktak a si. Nangmah le keimah kan i biataknak lam thluan ah Bawipa nangmah hmaika ah rai ka thawi ve ko ti kan langhternak a kan bawmtu cu kan khupbilnak si. Cacun hi pa hi zoh hmanh u. Kha pumpak raithawinak ahcun biakṭheng kan nei cang. Zeidah tang? Raithawimi tang si lo mei? Raithawimi cu ahodah si lai? Van ka zul ta. Raithawinak ah raithawimi cu keimah ka si. Nan ṭang van i cum tau law keimah ka si van tiu. Rian fial ka hmang ngai le si lo mei? Ka ngaithiam pah mu nan rem huaha lo zong le ti. Zeicah ti nan ka sawm vek vek le si lo mei? Thaizan tiang cu rian kan fial rih hna lai cu. Zei si zong le dawtnak rian fial si le i nek ko si ko lo mei? Cucaah cun pumpak raithawinak ah raithawimi cu midang an si ti lo. Caw le meheh le tuu zong an si ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha thih ṭhan a hau ti lo. Ahodah si? Nangmah le keimah bak kha kan si cang. Keimah timi kanmah bak kha kan si cang. Sinain a idea ai khatmi cu zeidah si? Moses raithawinak a raithawimi cu an thi. Si lo mei? Thisen a luang. Calvary raithawinak ah Jesuh Khrih cu a thi. Vailam ah khenh chih si a thisen luang. Pumpak raithawinak tu ahcun Bawipa bia nih Paul nih zei a ti? A nung in pekchanhmi raithawinak a ti. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u a kan ti tikah kanmah hi cu thih kha cu si lo nain hi kan taksa pumpi hi thih a si lo nain zeidah si lai? Kan nun hlun kha nikhat hnu nikhat a thi lai. Amen. Kan nun hlun timi a thar lomi na rak i kenmi nun hlunpi kha Calvary tlang ah vailam ah ka tah chih cang tiah Bawipa nih a timi nun hlunpi kha na tak ah na nun ah khan a tak i a langhnak hnga nikhat hnu nikhat a thih ve hau. Zei pawl dah a thi lai? Galati ngan panga hme hlei ruk in hlei 20 na rel si ahcun nai fiang tuk lai. Ziar ngeih a hmangmi na lungthin kha a kuai hrim a hau. Uah a hmangmi na sining kha a kuai hrimhrim a hau. Na thintawinak vialte kha a kuai hrimhrim a hau. Na ṭhatlonak, na ziar ngeihnak vialte kha a kuai ve a hau i kha a kuaimi dirhmun ah khan Bawipa nih a kan pekmi nuntharnak ziaza kha nikhat hnu nikhat in a karhter chin ve lai. Nizan zan ah kan halmi hna cu Galati ngan panga hme 22 23 kan chim lai ka ti si lo mei si maw? Thlarau theitlai pakua kan nei si maw? Thlarau theitlai pakua kha nan i chingchiah khawh tawk chim to pakua lakah. Mm. Mm. Zaangfahnak, ṭhatnak, lo mei? A vel hi kan aiawh in cohlang ko sih si lo mei? Kan kut bengh piak to sih. Oh, ṭha tuk. Pathian nih a thlarau in na chungah hmunhma a khuar tikah khan a rak i kenmi theitlai an si. Kha pawl kha ready tein a chiah i nun hlun le nun thar an i tuk tikah biatak te a cawlcangtu si. Amen. A velte group kha ka van in sawm rih hna lai mu. Zohhmanh u law hi hi kan chim cang i a nakmi khi kha a velte kha tuchun i pathum mi kha nan i pum ti ma tu hi pum kha rau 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 zaangfahnak in mu thluachuah hmuh dawh si cu si ko lo mei kha Sung sung hi a vei cang hi angki rang ei le a ṭha chinchin hi si lo mei kha angki sen rak ei si lo ṭha ngai na hngan ti kha hi hna pathum hi tu chun ah ka piah cang hna. A vel hi taksa ram a si. A par hi thinlung ram a si. Sungsung hi thlarau ram a si. Khika nan hmanthlak zoh tikah a nakmi hi a vel a si. A pia khi a par si. A sen khi sungsung cu si. Sungsung si ko lo ko palh ma te he. Hi a pa a vel hi mi hnuzul lawng si. Aho hnuzul dah a si ti ahcun hi hna pahnih a ṭhawng deuh hnuzul paoh si. Kha hihi hna pathum in nan nanmah kha nan si. Kanmah kan si dih. Nuntharnak a neimi sungsung na chungah a um. Nun hlun a aiawhtu a par hi na chungah a um. Na taksa ram atu i kan i hmuhmi vialte hi a vel hi kan sining si. Thlarau ram ah kan nunnak taktak cu chunglei pahnih i a ṭhawng deuh i an kalpi ning paoh si. Cucu aho nih dah a langhter? A vel nih hin a langhter. A vel hi hehchat tiah lila hrokhrawl chim lengmang sehlaw amah chimmi khi si lo. Aho dah a bawi deuh ti kha a langhnak si. A par kha a rak bawi deuh caah a si. Na chunglei ah khan. Dawtnak, velngeihnak Jesuh Khrih kongah nai lawmh deuhdeuhnak kha lawmh deuhdeuhnak kha a vel nih a langhter ahcun na chunglei ahodah a ṭhawng deuh? Sungsung kha a ṭhawng deuh tinak si. Khika kan hmanthlak in zoh si law a nak ah khin thlarau ram a karh chin lengmang a langh chin lengmang ahcun area khi a karh deuh tinak si. Sihmanhsehlaw ka hrin ṭhan ko na ti nain na zia kha kum khat zongah ai dan hlei lo ahcun a par khi a pia area khi a ṭhawng tuk a kuai nai sai lo. Nai uahnak zong kuai lo. Na ṭhatlonak zong a kuai lo. Nai porhlawtnak zong a kuai lo. Na ziachiatnak zong a kuai hlei lo. Khakha a kuai lo caah khan a nak area khan a lang. Hi hna pathum hi atu hrin ṭhanmi kan sining a aiawhtu an si ulanau hna. Na chungah khan sungsung um i a par zong um ve. Kha hna pahnih kha naih tein naih nan liang van tawngter hmanh u. Aw. Liang tongh bakin khin an um nain hawikom ṭha ngai an lo nain ai ralmi an si ti. Galati ngan panga hme hlei sarih ahcun cu hna pahnih cu ral an si ti. Ral si le cangkaan zeidah si? Rawl ei ṭi kho maw? Ei ṭi kho hlah. An duhmi ai khat maw? Duh hlah. A khat lo. Ral an si, ral an tho. Tahchunhnak kan chim hmanh lai. A par nih a neihmi cu uahnak si. Sungsung nih neihmi cu toidornak si. Khana pahnih kha ral an si. Neih tein an um. Vancung na pa hmaiah raithawinak na van tuah i Thiang Thlarau nih a van in bawmh tikah khan na a par i toidornak kha hong ready te si cang. Kha pa ah khan Thiang Thlarau nih zeidah a tuah? A par nun i, sorry, a par nun i uahnak kha a khuai cu. A par nun i uahnak a khuai rualrual in sungsung nun i toidornak kha a van ratter. Nun hlun a kuainak hmun paoh ah khan nun thar kha a hung lut. Amen. Cucaah cun a sen area khi a area a ri a kau chin lengmang. Nikhat hnu nikhat in a ramri a kau chin lengmang i a ṭhawng chin lengmang ti kha kan philh lai lo. Cahcun hi kan fale minung pathum hi kan sining a aiawhtu an si. Na chungah hin sungsung le a par an um. Ai ralmi, neih te um ko ṭung i ai ralmi thil pahnih an um. Zeidah an si? Nun tharnak le nun hlun timi kha an si. Bawipa sin i rai na thawi lo ahcun nun hlun kha zeitik hmanh ah a kuai lai lo. Hmanhsehlaw raithawinak i nai ap tikah khan Thiang Thlarau mei nih an khanghpiak lai i nun hlun kha a kuai lai i nun thar kha a ramri kau chin lengmang lai. Amen. Khrihfa nun ah cucu a muru bik a si. Zei bantuk i an chim zongah a muru cu khaka khan a tla zungzal. Amen. Cahcun hina pathum nan hmuh nan Khrihfabu an si le hlasatu zong an si le nan hmuh chiar poah ah nan van theih peng ding cu e ka sungsung maw a ṭhawng deuh ka a par dah a ṭhawng deuh ti kha nan van i chingchiah peng lai. Sungsung hna na kum khat thi hnu kum khat ah hin ka van in zoh te hna lai le si lo mei. Sungsung hna ṭhawng lo a par hna a ṭhawng ṭelh rih si ahcun si lo mei. E kum khat chung pei raithawinak na neih lo hi vancung na pa he pehtlaihnak na nei lo hi te vancung na pa he pei na ṭhutṭi lo hi rai na thawi lo hi ti kha a fiang tuk na chim lo zongah kan theih. Chim lo zongah ai thei. Zeicah a vel nun ah khan dawh na langh peng cang cu. Na biachim na holh rel ah khan na lang cu Jesuh Khrih kong an van chim le cang ah dai dup in na um le a dangdang kong an van chim ah khan thatho ngai na chim ko nain Jesuh Khrih kong an chim le cang ke na daih dup ahcun khakha cu a par hi a ṭhawng ngaingai rih tinak si ko. Amen. Kan kut beng piak hna usih kan fale hi. Amen. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cucaah cun raithawimi kha keimah ka si ti kha kan philh lai lo. Raithawimi keimah ka si. Raithawimi. Kannih cu Pathian dawtnak a Fapa Jesuh Khrih ve ngeihnak thawngin kan hngawng i tan i thisen luanter cu si lo. Sihmanhsehlaw na nun hlun kuai ding ah khan biapi tein ai tim peng. Thiang Thlarau hi khuaruahhar simi cu mu. Na busy tuk ahcun rian a ṭuan kho bak lo. A sullam cu amah kha caan na pek khawh lo ahcun rian a ṭuan kho bak lo. Zei he dah ka tahchunh kha van nolh ṭhan ning law. Kan fale kha biaruah kan duh hna le kan fale nih ah I don't have time caan kan pe kho lo ka pa an ti ahcun an hawile he hna phone an i chawn thulh kenkip ah an vak thulh an pe thulh an innka hna an i hrenh khumh le an ihnak khan ah nan fale pawl an si ve dak maw an si ko lai an i khat dih ko innka an i hrenh khumh le chawnh awk zong ṭha lo innka va king zong hon duh lo kha phun hna chun i tlak hna ai erhmi phun cucu zeitindah bia kan ruah khawh hna lai Kan duh biaruah awk kan neih lo caah maw si lo biaruah awk tampi kan nei ko sinain kan fale nih caan in kan pek khawh lo caah khan bia kan ruah kho lo vancung na pa nih hin biaruah awk tam tuk an neih ko nangmah hi ai tlak ning tein hin biaruah awk tam tuk a nei ko nain a fale nih hin caan kan pe kho lo ka pa kai manh rih lo eh a cuka cun kal hau eh cuka cun kal hau eh cuti tuah hau cucu tuah hau eh kan ti le minute 10 te hmanh kha caan kan pek kho lo cucaah cun atu tiang ah biaruah awk tlak a si tluk in a kan ruah lonak hi si u le nau hna amen minute 10 te cu bia i ruah ko Chim awk na neih lo zong ah va ṭhu law ka pa bia hong ka ruah. Dai tein ka ṭhu hi va ti ko. An ruahmi khi cuti na ṭhut deuhdeuh ahcun Pathian biaruah khi na theih chin lengmang lai. Na fiang chin lengmang lai. Na thokka si ahcun na fian lomi tampi lai nain lungdong lo tein va ṭhut piak ko. Hi minute pahra te hi cu sibawi appointment tluk bak in khin na ruah ve lai. Amen. Sibawi appointment khi na duh paoh in thlen awk ṭha lo cu. Zeicah? Zei ruang ah dah sibawi kha ka van in hal tuah hna lai. Sibawi appointment khi zei ruang ah dah tlolh tlolh awk a ṭhat lo. Chairman pa van chim tuah zaangfahnak in. Zei thla a vai vuan lai. Oh. Sibawi appointment kha zei ruang ah dah a biapit tuk? Oh, kan ngandamnak ca he ai pehtlaih ca si cu. Na paw fak silo na na ha fak na lu fak na lungmit sibawi appointment an pek. Ah, a poi lo ca duh le fak ko seh tin na na cancel ngam lai maw? Cancel ngam hlah. Rian rang i vaipi ah hmanh pei kan duh lai cu. Taksa damnak lawng ah a si rih cu kha. Thlarau damnak le zungzal he ai pehtlaimi nunnak le thil ṭha tuah dingah aan ser ṭhanmi na sinak na fian chin lengmang nak dingah vancung na pa nih appointment kan pek ve a ti tikah na tlolh ngam lai maw? Tlolh ngam ding si lo cu te. A cu minute pahra te cu maw caan na pek ngam lai lo. Kan pek tuk lai te u le nau hna. Kan pek hrimhrim a hau. Kan pek hrimhrim a hau. Nizan zong ka chim cang ka phundang ka ruat hlah u. Suimilam pahnih chung cu caan ka pek khawh ve dakaw. Bawipa in suimilam pahnih dakaw caan ka hman ve cu. Zingka in Bawipa he caan ka hmang ve dakaw. Chun ah caan ka hmang ve dakaw. Zeicah a biapi tuk ti kha ka theih te. Taksa ka damnak hmanh ah sibawi appointment ka let ngam lo. Taksa thinlung thlarau ram vialte a damnak le mi vialte mi tampi dam khawhnak ding caah a kan hman duhnak a biapit ning kha ka fian ve caah Sumlam pahnih cu caan ka pek ve te. Ka pa, na duhmi bia ka ruah. Ka pa, kan ram ah khin i phuang rih. Ka pa vawlei cungah khin i phuang rih. Ka pa Africa ram ah i phuang rih, Europe ram ah i phuang rih, Asia ram kip ah i phuang rih, Muslim ram ah i phuang rih, Buddhist ram ah i phuang rih, Hindu ram ah i phuang rih, Communist ram ah i phuang rih, American ram ah i phuang rih. Ka kip hmun kip ah kan Chin community umnak kip ah phuang rih. Kan Chin miphun dihlak chungah i phuang rih. Europe ram Chinmi ca i phuang rih. America ram i Chinmi lak ah i phuang rih. Annih Khrihfabu ah cu ah kha tiah i phuang rih. Ka pa nangmah nawl siseh. Cu bantuk phuannak ah kei zong lungtikep pakhat bantuk ka hmang ve. An dawntu thil cu ka khuai piak. Kai uahnak ka khuai piak dih. Kai porhlawtnak ka khuai piak dih. Rum le ra phun i ka umnak vialte ka hlonh piak rih. Nangmah duhmi tu hong ka sersiam tiah kan i ap cu te. Minute pahra kha nai thoknak lawng si lai. Amen. Minute pahra kha nai thoknak lawng si lai le caan ani cu um lo. Suimilam pakhat zong si ko lai, pahnih zong si lai, panga zong si lai. Tuani kan chimmi kan pa le kha Billy Graham hna hi suimilam pali chung raithawinak nei ko cu. George Whitefield vawleicung i ṭhanghphawknak a peihnihnak ngan taktak i chuah dingah Pathian nih a sermi pa kha a hmanmi pa kha zinglei pali in pei pahra tiang raithawinak neih kha Ma Andrew Murray keimah zong nih ka uar taktak mi pa thlarau lei ka pa tiah ka ruahmi pa raithawinak a nei cu te suimilam pali chung na raithawinak nei cu mak kho tuk. Cahcun na thlarau nun ka thlarau nun ah Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih nun a kan sersiam i thil ṭha tuah dingah a kan ser ṭhanmi kan dirhmun kan phanh khawh nakhnga Bawipa sinah raithawinak kan nei lai. Amen. Raithawinak na nei lai. Raithawimi cu ahodah a si? Keimah a si. Raithawimi cu ahodah a si? Thang deuh in raithawimi cu ahodah a si? Oh, raithawimi cu ahodah a si kha? Keimah ka si. Midang an si ti lo. Cucaah cun tu tuzan i na, na ngeihmi zong hi midang ca ngai hlah, nangmah ca bak si. Nangmah nunnak ding ca si, nangmah nih na tuah dingmi raithawinak ah ai khang dingmi na sinak kha na langhtermi si lai. Hallelujah. A mak tuk ti. Cuti kan tuah tikah kan thlarau ramri khi a karh chin lengmang lai. A pia khi a zor chin lengmang lai. Donghnak ahcun a sen nih khin a khuh dih te lai. Hallelujah. A sen nih a khuh dih te lai. Cucaah cun pumpak hi cu thaizing ah kan vei te lai. Ka chim duh bikmi cu raithawimi na si kha tuzan naa ṭinpi ding si lai. Raithawimi ka si ti kha nai theih lai. Raithawinak ah Bawipa a ka thihpiak ti lai lo. Keimah hi nifa tein ka thih a hau cang lai timi te kha kan nunnak si lai. Donghnak tlangkawmnak ah Johan a ngan 12 a hme 24 ah facang tuhnak kong kha a chim Bawipa nih. Facang mu cu vawlei an tuh tikah a thi i tampi a karh ṭhan i. Aho kong dah a chim ti ahcun amah kong kha a rak chim cu. Tuzing zong an kut ka thlirter hna le ka van in thlirter rih hna lai mu. Laitlang i tlanglo facang a tuh balmi nan kut thlir tu. Mm. Tam ngai. Chairman pa zong ai tel. Facang kan tuhmi khi zei ruang dah facang khi kan tuh? Favai ziah dah kan tuh lo? Chairman pa chim tuah. Favai khi ziah kan tuh hnga lo? A phur zong ol deuh, a zaang deuh fawn. Favai khi, favai cu theih ko si lo maw? Pastor pa nih in chim seh. Zei ruangah dah tuh phung a si lo? Oh, kha a mu kha a thimi ma si a nungmi? Kan tuhmi khi a ci khi biapi ah kan chiahmi si. Khi facang mu a ci khi a nung khomi si. Si ko lo mei? Favai khi a za ngai tiah ṭan thong khat hmanh va tuh law a keu lai maw? A keu ding um lo. Favai cu a mu um lo cu. Cucaah cun rawlruk i kan chiahmi, ṭha te kan chiahmi kan facang pawl kha kan lak i lo lakah kan tuh i zarh hnih ah a keu. Zei ruangah dah a keuh ti ahcun facang nan tuhmi cu ruah nih a surh, ni nih a linh, vawlei dah nih a ei, a tuai hmal, thli hran tik zong a hranh. Cuti a tuahtu an um tikah khan an a buaiter a buaiter i a lenglei kha a thi i a chung i nunnak a neimi cite kha a hung chuahnak si. Khate kha facang tuh a theimi paoh nih cun an theihmi si. Facang tuh hi a hau ti a thei i facang zong a tuhmi nih cun an theihmi si. Atu hi ka i kan fale facang tuh thei lomi hi hal hna u law zei ruangah dah ka pa cu cu rawlruk in na chiahmi cu lo lakah cun na va hlonh an ti ko lai cu. Sinain a theimi caah cun a buai maw? A buai lo. Khakha. Rawlruk chungin na chiahmi cu saupi zong chia law a kheu lai lo. Nunnak neih lo caah ma si? A neih ko. A cite um le a chungah nunnak a nei ko nain zei ruang dah a kheuh lo? Rawlruk cu na cihpiak cu a cung cih na tuah, vampang na chunpiak, ṭuang na tuahpiak le ṭha tein security na lakpiak, humhimnak na lakpiak, safety na lakpiak caah khan a keu kho lo. Lo lakin na tuhmi cu ni thawng zong na chinh hme maw, ni lin tuk ai tiah chinh lo. Ruah a sur le ai ka facang te hi ruah nih sur sual lai tiah aho nih ni thawng kan va chinh hme maw, chinh hlah. Security ho hmanh nih kan lak piak lo le tlawmpal ah a leng hawng kha a thi i a chungin a hong karhnak kha si. Zei ruangah? Takhate i keu sehlaw mu khat kha mu 50 i chuah seh, let tampi in karh seh ti kha an duh caah a si. Cucu dawkaw Johan 12 24 a kan chimh cu. Bawipa nih zeidah a chim duh ti ahcun pakhatnak ah amah nunnak kha chim. Bawi Jesuh Khrih kha a rak um lio te ah khan zeidah si? Meng 200 pinlei a pat lo ti si. Cun a ka um lio zong ah khan Jerusalem um ah khan Nazareth ah a um kho lo. Nazareth a um lio khan Jericho zong ah a um chih kho lo. Asinain a thawh ṭhan hnu ah khan cun khuika hmun poah a um kho cang. Chikkhat te a um kho dih. Tu ah hin minung million 7500 kan si hi 7500 ning in Bawipa hong kan umpi khamtu le Bawipa ka thinlung a hong lut ti u sih law minung 7500 ning in million 7500 ning in kan chung a lut kho lai. Cu tluk in cun a karhmi ai cang. Hallelujah. Cucaah cun tho ṭhan Jesuh hi khuaruahhar in a karhnak kong kha hi facang mu a karh ning in a kan chimhmi si pakhatnak. Pahnihnak ah zeidah a hei kan chimh chih tiah cun hrin ṭhannak a neimi nangmah le keimah kong kha a si. Hrin ṭhannak a neimi cu kan thlarau nun ah kan thlarau nun ah a sen nun ah nunnak um cang. Cu nunnak te kha nun hlun nih a tuam i chuak kho lo i a um lio ah khan kha nunnak te kha raithawinak ah a kan pekternak kha si. Facang mu, facang na tuh tikah rawl ruk i ṭha te na chiahmi nai lak riangmang i lo lak na thlah bantuk khan lo lak i na va tuh bantuk khan Khika nun tharnak te kha a chuah khawh nakhnga na nun hlun kha khuai dingah raithawinak an tuahter. Raithawinak ah na luh deuhdeuh tikah khan zeidah a khuai lai? A leng hawng simi nun hlun kha a khuai lai i a chung i nunnak taktak simi nun tharnak kha a karh lai. Amen. Nun tharnak karh lai. Dawtnak a karh lai, ṭhatnak a karh lai, zaangfahnak a karh lai, mah le mah tei khawhnak a karh lai, toidornak a karh lai, zumhtlak sinak kha a karh lai. Kha vialte kha na nun ah khan karhnak ding caah na nun hlun kha khuai a herh i cu khuai khawhnak ding ah cun lo lak i facang mun na thlak bantukin Bawipa nih khan raithawinak an thlak ve. Raithawinak area kha na nun hlun kuainak hmun ah si lai. Amen. Cu hmanthlak cu pahnihnak a kan chim duhmi si. Ulanau hna, cucaah cun tuzan ah nangmah le keimah kan rat tikah hin Jesuh Khrih khamtu le Bawipa in na co tiang kha cu ai lawm tuk kan i nuam tuk nain khi a peh i nun zia kha hohmanh kan thiam tawn lo. Bawipa nih a kan chimhmi cu raithawi nun in nan nung lai a kan ti. Raithawi nun i nun nun lawng ah khan nun hlun kha a kuai lai i nun thar kha a chuak lai. Nun hlun kha a kuai deuhdeuh lai i nun thar kha a ṭhawng chin lengmang lai ti. Korin kuat nih a ngan panga me hlei sarih ahcun mi zeihmanh hi Khrih chung i an um ahcun mithar a si. Nunning hlun cu mithar ahcun nunning hlun kha nun hlun kha a zor chin lengmang i nun tharnak kha a karh chin lengmang i ti. Amen. Cucu tuzan ah kan chim duhmi si. Jesuh Khrih ah hrin ṭhanmi nangmah le keimah kan nun tharnak a karh khawhnak ding ahcun raithawimi ah nai can kha a hau. Raithawimi ah nai cang kho maw? Raithawi ni ah kan i cang lai. Tuzan ah apnak kan nei lai. Ka pa, nangmah sinah kai ap hi. Nangmah nih hong ka ap, nangmah sinah hong ka khuai, nangmah nih na thlarau thianghlim in hong ka khuai, hong ka khang tiah kan ti lai. Amen. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Siahcun hlasatu kha praise team pawl hi ka leh rak rau law Jesuh Khrih kan damnak timi kha kan sa lai i kan dihlak kan dir lai i kan sa lai i kan sak dih tikah nan phanat kha i phoih dih u law hi ka le ah hin hla dih hnu tu ah hla dih hnu tu ah kan hong ra lai i apnak te kan nei lai. Cu dih in cun keimah donghnak tuahnak in kan caan kan dihter lai.